Sukulu wa eĩtu wa Mbooni High School, ũla wĩ kaũndĩnĩ ya Makueni, wavingwa kwa kavinda kumana na livoti kumbũka kana ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ nũvikie sukulunĩ ĩsu. Livoti kũkonw'a kumbũka kwa ũwau ũsu yĩũka ĩtina wa amanyĩw'a mbee wa 100 kwa ilungu ya mĩthenya ĩtatũ kwalwa nĩ ĩvu na kwĩtũũa, kĩndũ kĩla kĩtumie mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu kũmatũma amanyĩw'a mũsyĩnĩ. Jacob ena maũvoo. Kwĩanana na ũneenany'a ũla twatwaĩĩsya na mũmanyĩw'a ũmwe ũla ũsomeaa nthĩnĩ wa sukulu wa Mbooni Girls, na ũla tũvithĩte visa wake o ũndũ ũmwe na wasya wake kĩsevenĩ, nĩwaweta kana mbee wa amanyĩw'a 1000 ala matũmiwe mũsyĩ kwĩ ũmũnthĩ, matũmiwe nĩ kwĩtha syana mbingĩ syendee na kũweta kana nĩsikwalw'e nĩ mavu, kĩndũ kĩla kĩtumie mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu avikĩa kũtũma syana ithi mũsyĩ. Saturday, sasa watu walikuwa wengi sana, hadi kulikuwa watu wana faint ovyo ovyo. Hakuna walimu akiingia class, hakuna haja juu watu walikuwa wanatoka tu wakifaint, wanaumwa na tumbo, wanatapika damu, wanaharisha. Then tukakuwa more than 100, 136 ndo walienda hosi. Sijui exact hospital walienda juu I was not among them. Jana usiku ndo tukaitwa assembly, tukaambiwa tu twende tu nyumbani, tukatibiwe, tukirudi hataki kusikia hizo vitu tena. Mũmanyĩw'a ũsu nĩwavikie kũweta kana kũwaa kwa syana mbingĩ nthĩnĩ wa sukulu kumanĩte na kĩw'ũ kĩla kĩna kĩko nthĩnĩ wa sukulu na kĩla kĩtũmĩawa na amanyĩw'a asu. Maji, tuliambiwa tusikunywe maji. Juu hiyo maji tukikunywa, hiyo ndo maji tunakunywanga inatoka kwa tap. Hiyo ndo tunakunywa, ikitoka, inatoka na worms za white. Sa hatuna option. So inabidi tu tukunywe. Maybe hiyo ndo wanatupikia, like, huwa tunakunywa hayo maji, ndo principal akagundua, tukaletewa another tank iko na clean water, ndo tukaambiwa tuanze kunywa hayo maji. Kavindanĩ kau, sivitalĩ wa Mbooni nĩwavikie kũĩkĩĩthya kana nĩmavikie kũkwata amanyĩw'a kuma sukulunĩ na ala mena mawonany'o ma ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ, vala kwa ũu vena mũmanyĩw'a ũmwe ũla ũendee na kũiitiwa nthĩnĩ wa sivitalĩ ũsu. Jana tulipata habari kuhusu watoto walio wagonjwa wa Mbooni Girls Secondary School, na ofisi ya sub-county medical officer in charge Mbooni sub-county iliweza kukusanya wahudumu waliopelekwa hapo shuleni ndio waweze kujua chanzo cha ugonjwa. Huyo mwanafunzi aliyekuwa admitted, madaktari walipomwona, waliona ako mnyonge sana na hakuwa na nguvu vile kama wenzake. Ndio sababu waliamua tuweze kumleta hospitali, aweze kuzidi kuangaliwa, ndio akipata matibabu zaidi, waone kama ata improve na atakuwa sawa. Kuma vaa nza wa sukulu wa Mbooni Girls, ũla wĩ vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo.